aslında her şeydir. Şiir, şiirden başka bir şey değildir. Her duygusunu dizelere döken hünerli kalemler, coşkun gönüller, ayakta durma gücünü, yaşam direncini, umudu da anlatmış olmalılar elbet. Sana durlanmış kelimeler getireceğim. Pörsünmüş dünyayı kahreden kelimeler. Kelimeler. Bazısı tüyden, bazısı demir. Seni çünkü dik tutacak bilirim. Kabzının, çekicin ve divitin tutulduğu yerden parlayan şiir. Sen ve ben ne yaptık? Neler istedik oysa? Sesin, nefesin, tenin uzak bu mevsim. Belki de sevebilirim, gitmek lazım. Baharda yeniden açabilmek için. Belki de sevgiliyim, gitmek lazım. Baharda yeniden açabilmek için. Her üzüm, her acı, belki her iklim. Baharda yeniden açabilmek için. Her üzüm, her acı, belki her iklim. Baharda yeniden açabilmek için. Seni öpsem gülse bir hal. Seni öpsem yoksulluk utansa verdiği acılardan. Kırılsa her türlü korkunun kanadı. Seni öpsem silinse alın çizgilerinden gam. Yürek kuyucularından akşam. Bir sonsuz yağmur yağsa aşkın kardeş bulutlarından. Aynı mutlulukla ıslansa dünya. Ayrılığa kapanmasa kapılar. Odalar üzgün durmasa. Seni öpsem uğulanmasa gözlerin. Gülse yaz günleri gibi insanların gölgeli yüzleri. Kar yağmasa dar yoluna kardeşimi koynunda saklamış dağların. Çıkıp gelse alanlardan, anılardan, duvarlardan. O genceci gelmişler. Işısa yeniden annelerin yüreği. Çocuklar çoğalsa sevinçten. Çözülse babaların kaşlarındaki bulut. Seni öpsem boğulsa açtığı acının çukurunda. Yüzü kışlar kadar soğuk o bilinçli kötülük. Arınsa ömrümüzün kiri. Kederi, donup kalmasa dudaklarımda bir suç gibi. Öpüşün bencilliği yandıran o buruk tadı. Mutluluk dokunmasa çoğul yanıma. Seni öpsem ve dünya kurulsa yeniden. Sevgi kadar yumuşak, zengin ve ak. Normalin kabuk değiştirdiği bir vakit yaşıyoruz. Yüzyıllar içinde oluşan yaşam formlarının kökten değişip yeni bir formata büründüğü bir dönem bu. Pandemi ve mesafe kavramlarıyla yeniden anlamlandırılmaya çalışılan. Bu sarkacın ortasında adeta yer çekimsiz kalan insanlık, ölüm ile yaşam arasında güvenliksiz bir yerde duruyor. Sosyal mesafe ile kendi varlığı arasında çelişkili bir yerde. Ellerinin şefkatinden, dilinin şarkısından uzaklaşmış insan. Bütün güzel düşlerinden ayrı düşürülmüş. Doğanın ve canlıların dolaysız güzelliğinden soyutlanıp, plastik ve talimatlarla biçim almış bir yaşam formunun sokaklarına mahkum edilmiş. Ve güz geldi Ömür Hanım. Dünya aydınlık sabahlarını yitiriyor usul usul. İnsanın içini karartan bulutların seferi var göğün maviliğinde. Yağmur hayadı hayacak. İncecik bir çisenti yokluyor boşluğun insan yüreğine. Hüznün bütün koşullara hazır. Nedenini bilmediğim bir keder akıyor damarlarımdan. Kalbimin üstünde binlerce bıçak ağzı ve yüzüm ömrümün atlası. Düzlükleri bunaltı, yükseklikleri korku, uçurumları yıkıntılarımla dolu bir engebeler atlası. Yaşamak bir can sıkıntısı mıdır Ömür Hanım? Ben ne zaman yalnız kaldım bilmiyorum. Ne tuhaf. Vaktim olmazdı yalnızlığı bunca bilirken, kendimi hiç yalnız sanmazdım.
Çevremde hep birileri vardı. Ben hep birilerinin yanındaydım. Günler belirsiz bir gelecek için neredeyse kendiliğinden hazırlanırdı. Aramızda habersiz gidip gelen gündelik armağanlarla kendi kendini taşıyan bir ırmağın akıntısında hayat bizi kendi sahillerimize ulaştırırdı. Bazı evlerden taşınırdık. Bazı insanlar gelip çıkardı hayatımıza. Bazı mektuplar alırdık, bazı sözler, çiçek selamları. Sonraları bazı tanıdıklarımızın ölümleriyle de karşılaştık. Evde olmayan nedenle sudaki halkalar gibi genişleyen küçük alınganlıklardan büyük dargınlıklara vazgeçişler, unutuşlar, kayıplar. Birbirimizi çok sevdik hep. Yıllarla azala azala. Eski aşklarım neredesiniz? Hepinizi çok özledim. Şimdi birdenbire bir köşeden çıkıp bana yalnızca merhaba deseniz, o zamanlar hiç mutlu etmediğiniz kadar mutlu edersiniz. Bir zamanlar bütün ağladıklarımı geri verebilirim size. Sağ olun demek istedim. Sağ olun, sağ olun. Sanki beni yeniden sevdiniz. Ama biliyorum, pis bir yağmur başlıyor. Şemsiyem yok yanımda. Yağmurda yürümekten nefret ederken yürümekte ısrarlıyım gene de. İsterseniz kederdeki bütünlük diyelim buna. Ne kadar ıslansam o kadar çıkacağım sanki. Bir zamanlar çok daha bütün olduğumu sandığım o yıkanmış zamanlara. Her şeyi inanan görmeyi kim öğretti bize? Acıyı görmeyen insan, umutsuzluğu yaşamayan, iliklerine de kederin işleyip yaralamadığı bir insan, mutluluktan, umuttan, sevinçten ne anlar? Göğü görmeden, denizi görmeden maviyi anlamaya benzemez mi bu? Bir göz düşünün ki Ömür Hanım, ilk yazı olmamış, yazı yaşanmamış. Böyle bir gözün hüznü hüzün müdür? Başlamanın bir anlamı varsa bitişi göze almak, bitişin bir anlamı varsa başlangıcı olmak değil midir? Yaşamı düz bir çizgide tutmak tükenmektir. Yaşamak zorunda olduğumuz şunca yılı aykırı uçlar arasında gezdirip geçirmedikçe, alışkanlıkların sınırlarını aşmadıkça zaman zaman yaşamak nasıl yenilik olur? Tükenmek değildi. Gittikçe yalnızlaşıyorsunuz insan kardeşlerim. Ki bu en büyük kötülüktür size. Yıkanmıyor bir kez olsun yüreğiniz yağmurlarla. Denizler boşuna demilip duruyor bir çarşaf gibi. Gelip ufkunuza mavisini, çiçekler her bahar uyanışın türküsünü söylüyor da görmüyoruz. Sizin adınıza dünyanın pek çok yerinde insanlar dövüşüyor. Ellerinde yürekleri birer ilke. Anlamıyorsunuz inançlarını, bir kez düşünmüyorsunuz. Ömrünüzü güzelleştirecek bir şey almadan hayattan, bir şeyler bırakmadan ardınızda gelecek. Koşar adım tükeniyorsunuz insan kardeşlerim. Koşar adım. Duymadan dünyaya bir gün olsun iliklerinizde. Birazdan göğü dolduracak bulutları gördüm de Tanrım, senin gizli gizli şiir yazdığını anladım. Seni düşündüğümde bazen üzülüyorum Tanrım. Kediler, kuşlar, bulutlar, ağaçlar, kırlar, balıklar, kızlar, oğlanlar, çocuklar. Yalnızca onların olsaydın da şu büyük insanlığın tanrısı olmasaydın. İç savaşta önce Tanrı öldürülür, sonra içimizdeki iyi insanlar. Tanrım ne çok ağacın var burada ve ne çok insan var şu dünyada bir dikili ağacın bile yok diyen. Bir ağaç daha yaratırsan insan ağacı olsun lütfen. Bağışla beni Tanrım. Şu sırtlanlara baktığında bazı insanları senin yarattığına inanmıyorum. Bana gösterdiğin bulutları bir ressam da görmüş Tanrım ve senin ressam olduğunu düşünmüş. Bu dünyada kalacak kadar bilgi, hayatı göze alacak kadar göçebe, bir incinin peşinde ve derin, kaybolacak kadar kendi içinde ve suyla ilgili küçük bir imada bile akıp gidecek kadar yoğun. İnsan ustası değilse nedir bitirdiği her şeyi önceden veda edebilmenin? Fakat Tanrım, galiba bize bizden de önce sen veda ettin. Bir köy yanınca sessizliği ölür dünyanın. Fısıltısı ölür öpüşmenin bir orman yandığında. Yaktıklarında bir oteli, konukluğu ölür şiirin.
Ölür çocukluğun kahkası yakılınca bir şehir. Kim ki ateşe verir hayatı, Tanrı da onların kalplerine soğukluk verir. Tanrım, ya bu dünyayı yarattığını unut, ya beni bu dünyada fazla unutma. Yağmur yağıyor Ömür Hanım. Gökten değil, yüreğimin boşluğundan ömrümün ıssız toprağına. Ve ben sonsuz bir düzlükte bir küçücük, bir silik nokta gibi eriyip gidiyorum. Seslensem kim duyar sesimi yalnızlıklar katında? Çocukların küllere karışması fena. Kendilerinin olmayan bir çocukluk bulacaklar ve beni anlayacaklar orada. Çocukların beni de anlamasına dayanamam. Korkarım en çok anlayanın en zalim olacağından. Korkarım çocuklar da, sen küre bırak beni, zalimlerin yağmuruna. Kür insandan gelir, onu anlama. Beni de, yağmuru anla. O, Tanrı'nın iyiliğidir. Senin yağmurlu tanelerin düşseydi aklıma, bahçeme de iyiliğin düşerdi. Şimdi kür bahçesidir. Yağmuru gezdirme, kötülük gelir. Tanrı'nın başka bahçeleri de vardır. Üzümler iyileşir gibi üzgünler de iyileşir. Tanrı'nın bahçıvan olduğu günlerden kalmadır iyiliğin bahçesi. Yağmura bak. İyilik bir bakışta kendini gösterir. İyisin. Hem yağmur hem bahçe gibisin. Tanrı'yı seninle sevindir. Unutma. Sevindirmek yağmurun iyiliğidir. Tanrı'yı benimle üzme. Zalimlerin eline bırakma onu. Küle bırakma. O yağmurun ve iyiliğin bahçesidir. Üzümü iyiliğe bırakır gibi tutar senin de üzgün elini. Çocukların yağmura karışması iyi. Yeter ki beni anlamasınlar. Korkarım çocukların zalim olacağını. Yağmur dururken külü anlamalarından korkarım. Her zalimde bir çocuğa rastlamaktan korktuğum gibi. Dönelim. Dönmek yenilmektir. Biraz da yarım kalmasıdır çıkışlarımızın. Korkaklıktır. Alışkanlıkların güvenli, küflü kabuklarına sığınmaktır. Olsun. Dönelim biz yine de. Bilincinde olmadan üstlendiğimiz sorumluluklarımız var. Evlere dönelim. Sırtımızın kamburu evlere. Cılızlığımızın görkemli korunaklarına. Yalnızlığımızın kalelerine dönelim. Ölçüsüz yaşamak bize göre değil Ömür Hanım. Büyürken geniş ufuklarımız olmadı bizim. Küçücük avuçlarımıza, sınır aramızı genişletmek istedikçe yaşamın binlerce engeli yıldı önümüze. Hangi birini inebilirdik bunca olanaksızlık içinde? Mutsuzluğu tanıdık, yenilgiyi öğrendik böylece. Mutsuzluktan söz etmek istiyorum. Dikey ve yatay mutsuzluktan. Mükemmel mutsuzluğumdan insan soyunu. Sevgim acıyor. Biz giz dolu bir şey yaşadık. Onlar da orada yaşadılar. Bir dağın çarpıklığını bir sevim sanıyor. En başta mutsuzluk elbet. Kasaba meyhanesi gibi. Kahkahası güneşine vurup da ötede bir de yansımayan. Yani birinin solgun bir gülden kaptığı fengi, öbürünün bir kadından aldığı veren, bütün iş hanlarının tarihçisi, bütün söz vermelerin tarihçisi. Sevgim acıyor. Yazık sevgime diyor birisi. Güzel gözlü bir çocuğun bile o kadar korunmuş bir yazı yoktu. Neden nedir bilemiyorum. Sevgim acıyor. Gemiler gene gelip gidiyor. Dağlar kararıp aydınlanacaklar. Ve o kadar. Tavrım bir şey bulup coşmaktır. Sonbahar geldi hüzün. Kış geldi kara hüzün. Ey en akıllı kişisi gündüzün. Sevgim acıyor. Kimi sevsem, kim beni sevse. Eylül toparlandı gitti işte. Ekim falanla gider bu gidişle. Tarihe gömülen koca koca atlar, tarihe gömülür o kadar. Öyle büyük umutlarım olmadı benim. Büyük düşlerim, özlemlerim, büyük beklentilerim olmadı. Koşullarım beni oluşturdu, ben acılarımı buldum. Herkes gibi yaşasaydım eğer, yaşamı onlar gibi görebilseydim,
çarşılar yeterdi avutmaya beni. Bir gömlek, bir ayakkabı, bir elbise, bir yemek lokantalarda, televizyon, halı, masa ve daha nice eşya yeterdi yalnızlığı örtmeye. Kendimi göstermeye, var olmaya, dar çevre etiklerinde önem kazanmaya. Yalan mı dolan mı? Alçak, doğruca yaşanmamış bir gözsüz, kulaksız, elsiz ayaksız güdük büyüdüm. Bütün yitiklerim, karalarım üst üste, üst üste bütün karışıklığım. Gelip geçtiğim macera şu kadar binler yıllık, şu kadar binler yıllık karalarım, karışıklığım üst üste. Usul usul, insan insan, ölüm ölüm üst üste. Şu kadar güneş, şu kadar su, şu kadar su yılanı, şu kadar düzen. Ben sebepliyim denizlere, aylara, kavgalara, umursuzluğa. Bir maviyi durup dururken birine benzetiyorum. Bir balığın ağzını anıyorum durup dururken. Serinliyorum. Ben üç yer tasarlamıştım. Üçü de sana bana uygun. Biri güne bakanlarda, biri 30 yaşta, birini sorma. Birini sorma. Gün gelir ben söylerim. Daha usta olurum. Daha yiğit. O zaman söylerim. Bu kırgın karanlığı bir ışıtalım ilki. Yeniden şehirler kuralım şimdikilerine benzeyen. Baştan başlayalım susamlara, ekmeklere, deniz aşırılarına, sevmelere. Gidip dönelim. Belki bir yerde, bir tohumda, bir durumda belki. Belki o ses, o yudum, o yumuşak döşekler, yeşil yeşiller. Ben taş çekerim, yılmam, çamur kararım, yol döşerim. Bakarsın göneniriz, gidip dönelim. Ben yılmam, taş çekerim, çamur kararım ben. Senin de gürül gürül saçların var nasıl olsa. Susmak yalnızlığın ana dilidir Ömür Hanım. Şiiridir. Beni konuşmaya zorlama ne olur. Sözünün sularını tükettim ben. Kaynağını kuruttum. Geriye bir büyük sessizlik kaldı yüreğimde. Kalabalıklar, kalabalıklar kadar büyük. Yalnızım Ömür Hanım. Geceler boyu akıp giden ırmaklar gibi karanlıklar içre. Öyle yitik, öyle üzgün. Yalnızım. Sularım toprağa sızıyor bak. Yüzümü geceler örtüyor. Binlerce taş saklanıyor içimde. Kim kimin direniğini görebilir? Hem hangi gözle? Seviyoruz, sevdikçe acı çekiyor. Ama yine de umut etmekten vazgeçmiyor. Ve sevdiğimize etme diye sesleniyoruz. Mevlana'nın Şems'e seslendiği gibi. Duydum ki bizi bırakmaya azmediyorsun. Etme. Başka bir yar, başka bir dosta meylediyorsun. Etme. Sen yadeller dünyasında ne arıyorsun yabancı? Hangi hasta gönüllüyü kastediyorsun? Etme. Çalma bizi, bizden bizi. Gitme o ellere doğru. Çalınmış başkalarına nazar ediyorsun. Etme. Ey ay, felek harap olmuş, alt üst olmuş senin için. Bize öyle harap, öyle alt üst ediyorsun. Etme. Ey makamı var ve yokun üzerinde olan kişi, sen varlık sahasını öyle terk ediyorsun. Etme. Sen yüz çevirecek olsan, ay kapkara olur gamdan. Ayın da evini yıkmayı kastediyorsun. Etme. Bizim dudağımız kurur sen kuruyacak olursan. Gözlerimizi öyle yaş dolu ediyorsun. Etme. Aşıklarla başa çıkacak gücün yoksa eğer, aşka öyleyse ne diye hayret ediyorsun? Etme. Ey cennetin cehennemin elinde olduğu kişi, bize cennete öyle cehennem ediyorsun. Etme. Şekerliğinin içinde zehir zarar vermez bize. O zehri o şekerle sen bile diyorsun. Etme. Bizi sevindiriyorsun. Huzurumuz kaçar öyle. Huzurumu bozuyorsun. Sen mahvediyorsun. Etme. Harama bulaşan gözüm güzelliğinin hırsızı. Ey hırsızlığa da değen hırsızlık ediyorsun. Etme. İsyan et ey arkadaşım.
söz söyleyecek an değil. Aşkın baygınlığıyla ne meşk ediyorsun? Etme. Eski aşkların kurutulduğu, eski değerlerin rencide edildiği, yardımlaşma ve dayanışma değerlerinin önüne kalın ve egoist barikatların kurulduğu, akan o güzelim derelerin karşısına beton setlerin çekildiği yeni dünya. Silah ve nükleer denilen tanımların gölgesinde, ekolojik sistem ve çevrenin bir böcek gibi ezildiği, doğanın suyuna, toprağına ve nefesine karaların bağlatıldığı yeni dünya. Şimdi ne olacak? İnsan evrenin sonsuzluğunda yaşam mucizesini taşıyan gezegenine ve bu evrenin en değerli varlığı olan kendisine sahip çıkmayı başarabilecek mi? Evet, elbette. İnsanoğlu kendi kendisini düşürdüğü bu çukurdan çıkarmanın bir yolunu bulacak. Çünkü insanlık aydınlanmaya başladı. Gezegene yaptığını, doğaya yaptığını, insanın insana yaptığını görmeye başladı. Çıkış için hep birlikte yol aramaya başladı. Ve biliriz ki yol dünyayı aşar. Dünyayı aşmak içindir. Yol yeryüzünü açar. Yola girmek ortak olmaktır. Yeryüzünü birlikte açmak, yeryüzünü her şeye, herkese açmaktır. Paylaşmak, bölüşmek, ortak olmaktır. Sen benden neleri öpüyorsun bir bilsen. Herkesin perde perde çekildiği bir akşam. Siyah bir su gibi yollara akan yalnızlığı öpüyorsun. Ağzında eriklerin acelece tadı. Elleri bulut, gözleri ot bürümüş ekin tarlası. Bir çocuğun düşlerine inen tokadı öpüyorsun. Yağmur her zaman gökkuşağını getirmiyor. Aralık kapılarda bekleyişin çırpıntısı. Bir kadın eksildikçe ömrüme eklenen. Uzun gecelerini, solgun gövdesini öpüyorsun. Uzak dağ köylerine vuran ay ışığı. Kerpiçlerden saraylar kuruyor yoksulluğa. Ne suların ibrişimi, ne gökyüzü, ne rüzgar. Sen bende gittikçe kararan bir halkı öpüyorsun. Canlar canını buldum, bu canım yağma olsun diyen Türkmen kocası Yunus da kaç nefes yılı durduğu Tapduk'un dergahında bu yolu sürmemiş midir? Hep bir ağızdan türkü söyleyip, hep beraber sulardan çekmek ığı, demiri oya gibi işleyip, hep beraber sürebilmek toprağı, ballı incileri hep beraber yiyebilmek, yarın yanandan gayrı her şeyde, her yerde hep beraber diyebilmek için. Ez cümle, bu bir demdir, gelir geçer, dünya geçer, o cem sürer, süreyemiz bir olmak, birlikte sürmektir bu cemi, muhabbettir, eyvallah. Karşı sokağa taşındım. Kedi hanımlar ve kedi beyler var. Buradalar ve çoklar. Sanırım herkes iyi biri. Yaşlanabiliriz birlikte demek ki. Ümit etmemekten korkmayabilirim mesela. En çok bundan korkuyorum. Önce kitapları taşıdım. Taşıyan çocuklardan biri yemek molasında birini seçti. Seçilmiş biri olduğunu öyle anladım. Yanmadığımız sandığımız yangınlar var. Doyduğumuz sandığımız tokluklar. Babaannemle yaşadıklarımızdan çok uzaklar. Çocukluğum, başı şu kitabım gibi son günlerde kitapçı gözlerimi katarak ve kulağımdaki en farklı serame melodi aynı. Uçan da kuşlara malum olsun. Üzülme. Bir yandan korkun, bir yandan umudun varsa iki kanatlı olursun. Tek kanatlı uçulmaz zaten. Sopayla kilime vuranın gayesi, kilimi dövmek değil, kilimin tozunu almaktır. İnsan ruhu zorluklarla mücadele ederek yükselir, büyür. Nazım Hikmet, dert çok, hem dert yok der. Kerem gibi de. Ben yürürüm yane yane diyen Yunus Emre ile özdeştir duygusu. Kül olmak ister Kerem gibi yana yana. Umut, asırlar geçse de insanın içinde hiç sönmeyen bir mum gibidir. Bazen güçlü bir alev. Ama yaşadığımız sürece hep içimizdedir. Yetinen insan ölmüş demektir. Yetinmememizi sağlayan o sihirli güç umuttur. Sabahleyin kareyi kaldırın, mavi koyun.
Umudumu yitirmedim. Beni çağırın gülümserken uykunun bir yerinde. Eliniz beyazken uzatın isterim. Karayı kaldırın, sevgi koyun. Umudumu yitirmedim. Ben ışıklar, konfetiler, bayramlar istemem. Uzanmışım gölgeliğe bir başıma. Şu uzaktan, tükenmez yalnızlıktan içten içe ürküyorum ama böyle değilim. Siz dayanılmaz bir günaydınsınız. Sabah sabah insanı ayağına getiren, hiç yoktan dünyayı kendini sevdiren. Siz çocuk ağzı bir günaydınsınız. Çocuk ağzınızla biraz daha durun. Gittiğinizde güz gelmiş olacak. Güz gelirken bir yanı kara sevdalarla, avcumda bu yavru kuş varken tedirgin, sizde tutunacak, yaslanacak kollar. Biraz daha durun, biraz daha. Karayı kaldırın, mavi koyun. Umudumu götürmeyin. Neyin var diye soran olursa, hiç de hiç diyelim. Bunu deyip bırakalım. Hiçbir şeyim yok özrünü takmayalım ardına. O zaman hiç olmaz. Her şeyi anlatmaya, her soruya yanıt bulmaya kimin gücü yeter, kimin hali var? Halimiz varmış gibi yapmayalım. Umut gerekli elbet ama hüzün de gerek insana, surat asmak da. İçimize kaçtığımız mağaramızdan değil başımızı uzatmak, burnumuzun ucunu çıkarmak istemediğimiz, içlendiğimiz bir yaftamız olsun. Hepimiz hiç olalım. İçimizde bir yer bulalım. Bakalım önce bir soralım. Ey içim, bir yerin var mı benim için? Yok derse şaşırmayalım. Yoktur, doludur, tüm yerler tutulmuştur. Münhal bir oda bulunmaz bazen içimizde. Gidecek yer de yoktur. Kalırız içimizin dışında. Önceden ayırtırsak açıkta kalmayız. Çok değil, bir haftalık. Sadece 7 günlük bir yay yeter içimize çekilmek için. Bazen iç vaktidir, iç mevsimi gelmiştir. İç geçirmek, içlenmek, içli dışlı değil, içli içli olmak istersen. Herkesin kendi içi var, herkesin kendi içi başka. Herkesin içini tanıyacağı, tanışacağı bir mevsim vardır. Tanıyacağı, tanışacağı. Onunla karşılaşmadan gitmemeli. Bir iç çekiş anıdır belki de bu. Sadece o kadar mı? Değil. İçimizi çekeriz. İçimize çekiliriz. İç ile içerisinde uyak vardır. Ama ondan önce uyum vardır. İçe dönüş hiç olmayı bilmekle olasıdır. Belki de hiç her şeydir. Kim bilir. Atilla İlhan da bu yüzden diyor belki sevdiğine. Sen benim hiçbir şeyimsin. Sen benim hiçbir şeyimsin. Yazdıklarımdan çok daha az. Hiç kimse misin bilmem ki nesin. Lüzumundan fazla beyaz. Sen benim hiçbir şeyimsin. Varlığın, yokluğun anlaşılmaz. Galiba eski liman üzerindesin. Nasıl karanlığıma bir yıldız olmak, dudaklarınla cama çizdiğin, en fazla sonbahar otellerinde üniversiteli bir kız uykusu bulmak, yalnızlığı öldüresiye çirkin, sabaha karşı öldüresiye korkak, kulağı çabucak telefon zillerinde. Sen benim hiçbir şeyimsin. Hiçbir sevişmek yaşamıştın. Henüz boş bir roman sayfasında hiç kimse misin, bilmem ki nesin, ne çok çığlıkların silemediği, zaten yok bitiren penceresinde. Sen benim hiçbir şeyimsin. Yabancı bir şarkı gibi yarım, yağmurlu bir ağaç gibi ıslak. Hiç kimse misin, bilmem ki nesin, uykumun arasına çağırdığım, çocukluk sesimle ağlayarak, sen benim hiçbir şeyimsin. Gün olur, aşka dair, sevilmeye dair umudu doğruya çıkar insanın. Ama aşk da küçülür zamanla üzerine ve katlayıp kaldırır onu yüreğinin çekmecelerine. Her düş kırıklığının ardından, üstünü başını temizleyip tekrar yola çıkmaktan ve sevgiye olan inancını, inadına daha çok güçlendirmekten başka yol yoktur. Açılmış sarmaşık gülleri kokularıyla baygın. En görkemli saatinde yıldız alacasını. Gizli bir yılan gibi yuvalanmış içimde keder. Uzak bir telefonla ağlayan yağmurlu genç kadın. Çünkü ayrılıkta sevdaya dahil. Çünkü ayrılanlar hala sevgili. Çünkü ayrılıkta
hala sevdim. Rüzgar uzak karanlıklara sürmüş yıldızları. Mor kıvılcımlar geçiyor dağlık yalnızlığından. Onu çok arıyorum, onu çok arıyorum. Her yerimde vücudumun uyanık sızıları. Çünkü ayrılık da sevdaya dahil. Çünkü ayrılanlar hala sevgili. Çünkü ayrılık da sevdaya dahil. Çünkü ayrılanlar hala sevgili. Dalgınlığım suçlarıma eklenebilir. Suskun bir kadını yaralarından sevdim. Dalgınlık suları ki kalp üzerinden geçer. Yorgun bir bulut olup yatağına eğildim. Eski bir dilden usulca konuşuldu. Aşk resimlerde bir ayrıntı olma inceliğidir. Ve kendi yüzünü şaşkın çocuklar gibi sevmenin hiçbir yüze karşılık gelmeyen acemiliğidir. Aşkın zor dilini senin yüzünden ezberledim. Yüzüne ince bir örtü gibi rüzgar düşüren aralık kalbinden aşklar dökerken tanıdım seni. Geveze kımıltıların bahçesiydi dağınık tenin. Issızdım, uğramıştım ben üşüyen göçmen. Anladım, bu aşk sürer bizi evinden uzak nehirler gibi kederli mevsimlere. Güzelsin. Küçük yağmurlar topladın da yüzüne. Sana sığındıkça ıslandı yorgun saçlarım. Ne olur şakacı bir yıldız gibi geceme gizlenseydin. Gülümseyen, suya düşen ve kalbimi süsleyen kırılmış ay parçaları gibi yatağıma inseydin. Ah beni yaralı aşklara üfleyen flüt. Konuş ve suçumu suçsuzluğuma biriktir beni. Sevgimizin, aşkımızın üstünden sene geçti, mevsim geçti, ay geçti. Rüyamızın, hülyamızın üstünden yağmur geçti, dolu geçti, kar geçti. Hiç geçmemiş gibi yapalım. Mevsimler, aylar, yıllar, yağmurlar, dolular, karlar da yaz gibi geçip yine gelirler diyelim. Hülyasız, rüyasız yaşanır mı diyelim? Yaşanmaz diyelim. Hem de yaşanmaz. Ekmeksiz yaşanmadığı gibi. Susuz, umutsuz, hiç yaşanmayacağı gibi. Yalansız yaşamak için belki de. Bu sabah şu denizi kirala. Mavi mavi hatırlayalım birbirimizi. Bu öğlen güneşi kirala da bir daha soğukluk girmesin aramıza. Bu ikindi tembelliği kirala. Belki gölgesinde kedin olurum senin. Bu akşam bahçeyi kirala. Elimizde büyüsün gül, menekşe, yasemin. Bu gece uykuyu kiralarsan rüyama yalnız senin gözlerini konuk ederim. Bu bahar, bu gövdeyi kirala. Vücut kitabında tozlandı kelimelerim. Bu ders, coğrafyayı kirala. Hadi. Teneffüse çıkalım, toprağıyla, suyuyla. Bu teneffüs bir yolculuk kiralı. Hiç mola vermeden yürüyelim arkadaşlar. Bu sefer bir yelkenli kiralı. Rüzgar nereye götürürse yürek oraya. Bu yaz bu sokağı kiralı. Kapıları aç, yalnızlığı yalnız bırakalım. Umudu ve sevinci insanın içinden söküp almak hiç de kolay değil. Hele de karanlık bir gecenin şafağı görüldüyse. O temasın bıraktığı iz kolayca silinebilir mi? Temas ki sadece hatıra oluşturmaz. Hatırlama ama aynı zamanda hayal etme ve tasarlama nedenidir. Umudu kaybetmemek de bir direnme biçimi olabilir. Göğe bakmak, göğe bakmaya çağırmak, mutsuzluğun dibinde bile başkalarının teslim olmamanın dile getirilişidir. İkimiz birden sevinebiliriz.
göğe bakalım. Şu kaçamak ışıklardan, şu şeker kamışlarından, bebe dişlerinden, güneşlerden, yaban otlarından. Durmadan harcadığım şu gözlerimi al kurtar. Şu aranıp duran korkak ellerimi tut. Bu evleri atlar, bu evleri de, bunları da. Göğe bakalım. Falanca durağa şimdi geliriz. Göğe bakalım. İnecek var deriz, otobüs durur ineriz. Bu karanlık böyle iyi. Aferin Tanrı'ya. Herkes uyusun. İyi oluyor. Hoşlamıyorum. Hırsızlar, polisler, açlar, toklar uyusun. Herkes uyusun. Bir seni unutmam, bir de ben uyumam. Herkes yokken biz oluruz. Biz uyumayalım. Nasıl olsa sarhoşuz. Nasıl olsa öpüşürüz sokaklarda. Beni bırak. Göğe bakalım. Senin bu ellerinde ne var bilmiyorum. Göğe bakalım. Tuttukça güçleniyorum. Kalabalık oluyorum. Bu senin eski zaman gözlerin yalnız gibi. Ağaçlar gibi. Sularım ısınsın diye bakıyorum. Isınıyor. Seni aldım. Usumturlu yere getirdim. Sayısız pencerem vardı. Bir bir kapattım. Bana dönesin diye bir bir kapattım. Şimdi otobüs gelir. Biner gideriz. Dönmeyeceğimiz bir yer be. Başka türlüsü güç. Bir ellerin, bir ellerin yeter. Belli elim yeter. Seni aldım, bana ayırdın. Durma, kendini hatırlat. Durma, kendini hatırlat. Durma, göğe bakalım. Şiirin ilk doğuşu, şafağı, tan yerini, kızıllığı, yeryüzünün ıssızlığı gibi zamanları ve görüntüleri getirir insanın aklına. Hangi bulut getirip bırakıyor, hangi nehir kıyıya sürüklüyor, hangi dağ coşup yanıyor ki şiir adlı ilk çocuk da onlardan dünyaya geliyor. Bir yaratılış, bir patlama anı gibi. De gülüm, de ki ela bir günde geleceğim. İstanbul darmadağın olacak. Saçlarım darmadağın, hepsi darmadağın. Üzülme gülüm, toparlanacağız. Birlikte ayağa da kalkacağız. Yürüyeceğiz de gülüm, hem de çelikten toprağını dele dele hayatın. De gülüm, de ki bitmiştir umut, bitmiştir sevgi, bitmiştir güven. Güven bana gülüm, sana bitmemişliği öğretecek, tattıracaktır. Hasretten, hakikatten ten değiştiren yüzüm. Göreceksin gülüm, bekle. Hırslarımız, acılarımız gitgide ihanetlere, hainlere, ezilmeleri alaşacak. Göreceksin, sevinçten ağlayacaksın gülüm. Ki işte o vakit bana doğrudur. Şair olmak, seni sevmek pek çok yakışacak. Bak, şiirler var, mektuplar var, çocuklar var, sokaklar var, kediler. İnan bana gülüm, ölüm yok bir tek. Ölüm yok bize. Ölüm inananlar için sessizce kara kaplı kitaplardan çıkartılacak. Göreceksin gülüm, bekle, göreceksin. Artık hiçbir insan, hiçbir kavga ve hiçbirimiz bu dünyada yapayalnız, umarsız kalmayacak. Yazdım, her şiire bir umut çizgisi kattım. Bir mavi çiçek düşürdüm. Bugün bunu yapamıyorum. Çünkü düşlerimizle gerçekler arasında koca bir açıklık oluştu. Ama şunu kesin olarak biliyoruz ki kara gün kararıp kalmaz. Şairin dediği gibi elbette sabah olacaktır. Yani umudun umudu gelecekte der. Dar zamanların, ince şeylerin, yazın bittiğinin, yağmur düşen ıslak serçelerin şairi olan ve şiirini hayattan çıkaran Gülten Akın. Yaralanır, kırılır ama her defasında yaralarını sararak, kırıklığını onararak çıkar gelir dizelerden. Yasadır, anımsatalım. Tohum ekenlerin, pide dikenlerin kimse durduramaz yağmurun. Güneşini kimse kesemez. Fesleğen ekiyorum, sardığını dikiyorum. Arsızmış, öyle diyor komşum. Artık siz istemeseniz de açar tohumunu, yayılır toprağınız. Ne güzel, ne güzel, ne güzel Tanrım. Fesleğen ekiyor, sardunya dikiyorum. Bitiyorum arsızlığına, çimenin çiçeğim. Arsızlık,
bugünden geri umut ve direnç demektir. Sokulmak demektir yaşamı koynuna. Özdeşlik demektir yaşamı. İnan olsun dostlar, inan olsun. Dalından kopan sardunya bozulmadı bir kez. Eğmedi başını. Açmayı sürdürdü diktiğin toprakta. Yağmur dindi Ömür Hanım. Gökyüzü masmavi gülümsedi yine. Doğa aynı oyununu oynuyor bizimle. Umudun ucunu gösteriyor usulca. İyimserliğin ışığını süzüyor mavi atlasından. Ne aldanış. Bulutların rengi mavi beyaz mıdır? Kurşunun ikili rengi mi yoksa? Akdeniz gülüşlü bir çocuk olsaydın. Ağzının kıyısında üç aralıklar biriktiren. Yüzünde bin bir haylazlıkla sevseydin beni. Yüreğinden beyaz kuşlar uçardı yüreğine. Dokundukça portakal çiçekleri dökerdi. Sevilmekten ürpertili dimdim dağdım. Ah çocuk, ah kadın, ah sevgili. Sözlerin aşkını satsa da, gülüşünde onulmaz acılar gizli. Gökyüzünü öpmek isterdim Ömür Hanım. Görsenimle değil, dudaklarımla. Yoruldum bulutları kirpiklerimle taşımaktan. Delilik mi dedin? Kim bilir, belki de yerde sürmenin bir tepkisidir bu. Ya da ne bileyim, bilinçsiz bir aykırı olmak duygusu. Gökyüzünde olmak isteyebilirdim değil mi? Kim ne diyebilir ki? Birer birer açılı pencerelerim. Birini yıldızlar, geceler kapladı. Birinden kışlar belirdi. Birinden renkler dağıldı. Pırıl pırıl. Sesler geldi bir yerden. Bir bahçeye bahar indi. Bahar. Ve bütün pencerelerim sana açıldı. Birer birer aralandı kapılarım. Birinden çocuk rüyaları boşandı. Birinden dost yüzler. Birinden ecel sakisi yürüdü. Kadehinden güzellikler sırrı bir damla yakut dudaklarıma damladı. Ve bütün kapılarım sana açıldı. Birer birer kapandı pencerelerim. Birer birer kapandı kapılarım. Simyacı, Endülüs'te bir çoban olan Santiago'nun İspanya'dan Mısır piramitlerine kadar uzanan yolculuğunun hikayesidir. Bu yolculuk, dünya malı olan bir hazineyi bulmak için başlasa da zamanla insanın içindeki hazineyi keşfetmesi sürecine dönüşecektir. Ve Coelho'nun yalın ve anlaşılabilir bir dille verdiği felsefi mesajlar, mutluluğun bazen çok uzak gözükse de aslında çok daha yakınlarımızda bir yerde olduğunu, hayallerimizin peşinden koşmanın bizi mutlaka bir gün galip çıkaracağını gösterir. Şöyle der Coelho, geleceği nasıl seziyorum? Şimdinin işaretleri sayesinde. Gizin kökü şimdidedir. Şimdiye dikkat edecek olursan onu iyileştirebilirsin. Ve şimdiyi iyileştirebilirsen daha sonra gelecek olan da iyi olacaktır. Yeni bir gün doğuyor denizlere. Yine arıyor, özlüyorum yine. Bekliyorum, hazırım geleceklere. Hazırım gidilecek yerlere. Yeni bir gün doğuyor denizlere. Yine arıyor, özlüyorum yine. Bekliyorum, hazırım geleceklere. Hazırım gidilecek yerlere. Güneş aklımda, Mayıs'ta gün gibi sıcak. Ateşli ateş buluşacak, yanacak. Bahar kapımda aniden aşk gibi çocuğum. Senin sabah rüzgarına kapılarım açtı. Güneş aklımda, Mayıs'ta gün gibi sıcak. Ateşli ateş buluşacak, yanacak. Bahar kapımda aniden aşk gibi çocuğum. Senin sabah rüzgarına kapılarım açık.
Yine göçler oluyor uzaklarda. Yeri geliyor ağlıyorum hala. Ayaktayım, hazırım olacaklara. Hazırım yağmura, uçlara. Güneş aklımda, Mayıs'ta gün gibi sıcak. Ateşle ateşim düşecek yanacak. Bana kafamda aniden aşk gibi çocuğum. Şimdi sabah rüzgarına kapılarım açık. Ben beni sevdikçe yer, derdim artar dağılma. Çünkü beni sevsen de güvenmezsin bana, bilirim. Ama artan her şeyle birlikte yanlışlık da artar. Mesela her su gözyaşı olur. Her dönem bir hazin geçiş. Suya boş versem yanılsama, aya baksam bir bulut. Sevgisizlikle birlikte yanlışlığın hükmü başlar. Bir düşün, kaç kişiyiz bildirilerde? Şimdilik kaç paralıyız hele akşam olunca? Bunca suçsuzun kahrını çektik, düşün ki. Gene de soluğumuz, bir orman yangını sanılır oralarda buralarda. Ezildik gerçi ama horlanamadık, bunu hatırlarsın. Mutlaka hatırlarsın bunu. Tut ki Enver bırakır tehdidini, Ethem başlar. Çünkü beni sevsen de bana güvenmezsin, iyi bilirim. Apoletim sırmasız, hatta hiç yok. Su içsem ağzımın kenarlarından dökerim. Neyi hatırlatır benim sana uzak bir bakışım, bilirim. Aslında mutsuz yaşayıp gidiyoruz, ölüme direnerek şimdilik. Şimdilik alımlı bir başka mutluluklara özenerek. Aşkımız ve mutfak rafları ve uçaklar üstüne korkunuz. Bir yudum gelecek ve mutlu saatler üstüne korkunuz. Ama birlikte biliyoruz, eğilecek bugünkü başlar. Sev beni, alış bana. Kimse ürkütemez bağlandığımız güzelliğin utkusunu. Sev beni, bir dağ gölgesi kadar sev. Şimdilik bırak musluğun sızmasını, damın akmasını. Bir tırnak gibi büyü, domuz bir tırnak gibi zorlayarak her bir yanı. Çünkü biraz sonra umut başlar her günkü. Başlar. Aslında bir alıştırma durumu. Öbürlerinin azıcık nefes diye bağışladığı. Bağırı beklemeye benzer. Hain ve olmayanıdır çünkü. Umutsuzluğu taşır yanında. Oysa nasıl olsa gelecektir bahar denen tarih. Önüne durulmaz mantığıyla doğanın. Yeşilden olma birim, sudan gelme itmeyle. Umut yoktur. Kimse yoktur umut etmemeyi önleyecek. Çünkü umut kaçınılmaz gelecektir. Bütün gümbürtüsüyle. Umut kaçınılmaz gerçektir çünkü. Biri Asya'da biterken, söz gelişi Şili'de öbürkü başlar. Kendimize hep yaşadığımız dönemden çıkınca, daha mutlu olacağımızı, yeni bir araba alınca, güzel bir tatile çıkınca, emekli olunca yaşantımızın dört dörtlük olacağını söyleriz. Gerçek ise şu andan daha bir zaman olmadı. Eğer şimdi değilse ne zaman? Hayatınız her zaman mücadelelerle dolu olacaktır. En iyisi bunu kabul edip her ne olursa olsun mutlu olaya karar vermektir. Ne doğan günü hükmü geçer, ne halden anlayan bulunur. Ah aklımdan ölümüm geçer. Sonra bu kuş, bu bahçe, bu nur ve gönül tanrısına der ki, pervam yok verdiğin elemden, her mihnet kabulüm, yeter ki gün eksilmesin penceremden. Alfred de Souza der ki, uzun zamandan beridir hayatım, gerçek hayatın başlamak üzere olduğu izlenimine kapılmıştı. Fakat her zaman yolumun üzerinde bir engel, öncelikle erişilmesi gereken bir şey, bitmemiş bir iş, hizmet edilecek zaman, ödenecek bir borç oldu. Sonra hayat başlayacaktı. Sonunda anladım ki bu engeller benim hayatımdı. Bu görüş açısı, mutluluğa giden bir yol olmadığını gösterdi.
mutluluk yoldur. Öyleyse sahip olduğunuz her anın kıymetini bilin ve mutluluğu vaktinizi harcayacak kadar özel biriyle paylaştığınız için ona daha fazla değer verin. Unutmayın, zaman hiç kimse için beklemez. Bir karga, bir kediyi öldüresi bir oyuna davet ediyordu. Hep böyle mi bu? Bir şeyden kaçıyorum. Bir şeyden. Kendimi bulamıyorum. Dönüp gelip kendime yerleşemiyorum. Kendime bir yer edinemiyorum. Kendime bir yer. Kafatasının içine bir küçük huzur adına aynalarla kaplattım. Ölü benim kendini izlesin her yandan, o tuhaf sır içinden. Paniğini kukla yapmış hasta bir çocuğum ben. Oyuncağa panik olan sayın yalnızlık kendi kendine nasıl da eğlenir. Niye izin vermiyorsun yoluna kuş konmasına? Niye izin vermiyorum yoluma kuş konmasına? Niye kimseler izin vermez yollarıma kuş konmasına? Öyle güzelsin ki kuş koysunlar yoluna. Bir çocuk demiş. Mutlu olmak için içinde bulunduğunuz andan daha iyi bir zaman olduğuna karar vermek için beklemekten vazgeçin. Mutluluk bir varış değil, umutla yapılan bir yolculuktur. Pek çokları mutluluğu sanılandan daha yüksekte ararlar, bazıları da daha alçakta. Oysa mutluluk insanın boyu hizasındadır. Unutmayın, yarın kimseye vaat edilmemiştir. Hep birlikte umutlu, aydınlık yarınlara. Aklımda Mayıs'ta gün gibi sıcak, ateşle ateş buluşacak yanacak. Bahar kapımda aniden aşk gibi çocuk, serin sabah rüzgarına kapılarım açık. Güneş aklımda Mayıs'ta gün gibi sıcak, ateşle ateş buluşacak yanacak. Bahar kapımda aniden aç gibi çocuğum, senin sabah rüzgarına kapılarım açık.